Guys, jotono phung kaham hinkhe tao khe thangwi tongo ang kaki bai kisa malaina bagwi hinkhe, real voice rok lagjak ya, video rok khainani mood kwrwi ani YouTube o kisa problem wngwi tongjak hinkhe saichung no try rok khaijago, problem solve khaina bagwi hinkhe keboni guideline rok bo maya hinkhe jephuru solve wngnai aphuru no share khlai chuano hinkhe tao khe eko Shivratri ni bagwi kaki bai kisa malaina bagwi phaijak. Habai muski bai dele pa nasuro ha simi se. Tam baman sorok bai dele naina norok simi naina. Baman rok bo na hinta. Hinkhe tukurunai hinkhe khana phungo tukurunai, horo bo tukurunai. Horo bo tukurunai, phungo bo tukurunai. Emne nangmani to sanjan theka se nangni khna. Se atri. Dugano simi nango ko, dugano simi nango, mohai simi nango. Omo tamo sajwk nai jaga o. Ija tei kunu sajwk anna. Sajwk ya. Bwsaka. Bo jaga. Tamo prosad chanai. 26 tarikh o? 27 tarikh o? Khana to 26. Tamo tamo ri tukurunai sa Shibno. Ghee rio, dudh rio, Ganga jal rio. Tei tamo? Ha? Doi, doi, doi to rio. Shuddho jol, dab jol rok rio. Baksa baksa mobile rogo phunukmani, thok kaham rok ri. Chawin chawta bahai rok khaikha hinkhe. Kaisa bati se nang na chikon chikon khaina na. Bebak no ek logi sajagwi nai reba, aro kisa aro kisa khainai. Marang kaisa o berai nai aro dudh, ghee, doi, Ganga jol haikhe sajagwi nai reba. Hainta, ho. Hingke abo bati o de nana ka basa basa no. Chini lota tongo, kamani lota tongo, lota rogo nango. Oh. Korongo tongo, korongo nango. Oh. Guys, hinkhe kaki bai malai phaikha hinkhe borok bahai khe ri swnwi rok phaikha hinkhe tabuk khe ang nok sap sapai khlai tongo khwna mwtaini bagwi hinkhe ang khe guys, mwtai rok hinkhe ang khabai khubai no manina muchungo, nok rok sap sapai khainai rik rok kaham khe tamsanai suddo rok kanwi nai niramis rok chawi nai mwtai rok rina muchungo hinkhe. Guys, hinkhe niramis hinkhe ang tini chai maliya tangwi hinkhe ang nogo otit phaijak ani buphang chala bagwi hinkhe, ani rik rokno chomma pore hinkhe tabuk kisa selai khlaina bagwi achukjak hinkhe kisa pant kaisa three quarter pant supna hinwi uansukgo hinkhe oro ani kurti kaisa wngliya ta abono supna hinwi naimani hinkhe size chikon hinwi abo naliya hinkhe tabuk oro. Ani kwcham kaisa refer no rawi nai three quarter pant supnai hinwi nai tabuk najak hinkhe, rik rok supnani time maya hai phano tini hinkhe achukha jephano ang seteng hinwi nai hinkhe, tabuk rai tongo abono ang map nawi nai hinkhe agi swrwngmani hinkhe agi to three quarter rok swrwngjakya haino, palazzo rok, tamsanai, salwar kamis ni suit rok swngjak ta hinkhe abo hai half pant rok swngjak ya hinkhe abo rok ni no kisa nainai idea khlainai tabuk kisa oro rai subui tongo hinkhe tini no first time ang oro three quarter pant kaisa swnamwi tongo ani bo kisa nangwi tongo bahai khe o rik, kunu kajo nangliya kanliya ta tabuk abo hai hinkhe abo bagwi omono tabuk rawi nai swrwngwi tongo ang hinkhe swrwngkha wngkha khe kabo kan khai ta hinkhe tabuk abono rawi nai subui tongo hinkhe kaham khe video rok khai phunugwi maliya. Guys, hinkhe video no choya sak nai tongdi, video bisi lok ya hinkhe chajak kha khe ba like, comment, share rok khlai di, comment rok nango, norokni support rok nango, norok chajak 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 ya comment rok khai di ta hinkhe baksa baksa khe nai thango, baksa hinkhe like bo rio, baksa khe like bo riya hinkhe jara rwnai hinkhe haino rio hinkhe. Chajakha khe ba like comment rok khlai di ta nango. Hinkhe guys, rik no ada mada subui nai ani yang rik chomjak sal thango hinwi nai, suna phaikha tabuk hinkhe rik khe sui tongo. Rik kisa kwbang hinwi nai oro suna hinwi phaikha malik song nogo hinkhe oro khe koilo kaham khe sumano jaga kotor ta hinkhe abo bagwi oro suna phaikha. Sijak ya, abo tamnani. Ebo tamo Hanuman nogo so. Hanuman tongo. Borok nokha puisa rok ma? Abo agini simi no. Aswk puisa kotor kotor. Mwtai sima tongmani jaga ra. Mwtai ni abo tongo chini no. Hi abo Ram Lokhon nung nai ma. Ram Lokhon sita. Sijak ya ta. Abo sijak kan ta abo. Abo jesa ma. Phunai tena tak suka khe abo. Guys, hinkhe tabuk o puisa rokno chomwi tonjak, hinkhe last o naidi bwswk kwchwng kha, aro tamo chini no tong, hinkhe guys, tarpore hinkhe ang twi tai tuku bainai, ani teisa rik suman jaga achuk kha, hinkhe rik motamoti sup baijak no, tabuk hinkhe ang bisama o rubber dana hinkhe abo bo ani kaisa pant, half pant tongmani no kwchang, aroni sokogwi nakha rubber no, hinkhe tabuk hinkhe oro dai tongo. Abo bo three quarter no hinkhe ah jagani sokogwi nai tabuk oro dakha. Ani tei rubber tok kwrwi ba ah jagani no sokogwi nai tabuk oro thepai nakha. Hinkhe guys, naidi ani rik submani bahai wngkha. Hinkhe tabuk oro kisa rubber no bo subui nakha selai ano kaham kai. Oro kogwi rogo thangnai se hinwi nai. Guys, hinkhe tini kisa happy wngkha o pant no subui nai, tini no first time supmani ba motamoti chakha, hinkhe next time rogo teibo thaske supui mano hinwi uansukha ta, hinkhe guys, ani pant tabuk supaikha complete, hinkhe bahai wngkha naidi. Iko rubber no bahai khe subui nakha, hinkhe tabuk khe bono bisingo daui nai swkatwi kaham khe subui nasinai ta. Guys, hinkhe finally ani three quarter pant ready wngkha, hinkhe abo ani rik soman kwrwi, abo kaisa refer tongmani gagri hai ta, hinkhe abono no chabwi nai supkha, hinkhe guys, iko hai wngkha, hinkhe rik kisa short ba kokoi mokoi abagwi size rok torwi manliya, long bo khlai manliya, hinkhe guys, bahai wngkha naidi, hinkhe obotwi hai rok tamsanai night bisingo chumui mankha, hinkhe gonji rok bai bo chumui nai nok rogo tongwi manta. Tabuk khe nokhorjak ani sipni bagwi manwi khwnwi paina bagwi. Hinkhe ani bwsai hinkhe para thangtai, hinkhe bono kisa logi ridi hinwi saka thang chakang. Hinkhe guys, tabuk khe sokpaijak Likchomoni bazar o, hinkhe naidi bazar ni manwi khwnwi ni dam rok bwswk khanani belai no bokhorok tong sori o. Bujiya? Yang thera nai thanai hino. Nari to. Ayang ni bel kama hojo hojo. Khumai sabi bai na bagwi. Nusa sa panya dakui. Nari to hon. 11ta 12ta rogo. Ha, 11ta 12ta sopai bel nai nari. Bel bala jalan na nu. Bel bala nu haja. Bel কত করে আছে? জোড়া নিলে? হ্যাঁ? Mala kemne? 30 টাকা খুব। তো এই 50 টাকা দিয়া, দিয়া লাগবে আমি মালাটা। নে, নে, নে। এ মালা বলতেছি, নে, নে। 30 টাকা খুব। মালা? 30 টাকা করে। নে, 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 নে। জোড়া? না। একটা। আমি তো সবাইকে মনে কর না, তাদের নাম তো অনেক। Mala bwswk kai. Mita bo malai mita bo siro. Haju re baba, haju kena. Kaku, joge khabur yuan ta. এটা কি এটা? আম কাঠ। ও, আমের ডাল। ও। আর কি লাগবো? যেমন আমের ডাল না, ওইটা আমের ডাল। এটা নি আম? এটা আম। না, না। আম কাঠ। কত? কত আছে? এই বেল গুড়া গুড়া, এই গুড়া গুড়া গুড়া। এটার মালিক কই? কেমনে কত? কোনটা কত? 10 টাকা, 20 টাকা, 40 টাকা। এটা 10 টাকা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, 10 টাকা। জোড়া কত জোড়া? 10 টাকা করে। জোড়া 20 টাকা। তিনটা, চারটা আমার খালে। তারা নিয়ে আসো। Ma, ya khai khai ja phungo, wan khai wan khai. Iko duita samai no. Ma, suna mo lang diba? Nung nang liya. Malaki. Sok baik lang na. Ang rwkhlai waisa si rwano. Ang sobai kala horo le ba horo. Haji to haji mala. এই দুটারা ফুল টুল। দুটারা কেমনে? 10 টাকা। একটা 10 টাকা? আরে বাবা রে। Guys, manwi le kisa se pai, abo 700 taka pai, hingke tabuk khe nana phaikhe 5 prokar misti. Guys, ani khorcha rok na paikha, hingke tam tam paikha phunukjak liya, hingke tabuk khe ang nogo thangwi tongo. Hingke guys, nogo sok paikha, hingke ani bwsano hingke nogo no ri kwlangjak malik song nogo. Hingke guys, ani manwi rokno hingke ang malik song nogo no tonwi risinai, ani nogo twlang liya, khwna hingke ang borok nogo no mwtai rinai ba, abagwi borok nogo no fridge rogo aro borokni niramis fridge rok tongo, aro tonwi risinai ani manwi rokno. Hubai kani manwi rok. Hwnkhe kasni jana. Hanuman, Hanuman. Guys, hinkhe o jaga no ang malik song nogo Shiv puja rinai, bhog rok rinai o jaga no. Hinkhe para thangliya, oro no mondir tongo. Hinkhe guys, tabuk khe bazar ni phai phainai ani rik rok roi tongo. Guys, hinkhe saichung saichung belai no lengo, abtwi hai mwtai rok rwnani hinkhe niramis rok chanani hinkhe, tang hinkhe joto manwi no sap khai ma suo hinkhe phainai nok rok pharka, nok rok huka, ri rok cha baikha jotono hinkhe ani table cover rok bo sujak liya diboro time maliya bagwi phainai se susio hinkhe yango. Filter ni ri rok, filter ni twi rok, filter rok jotono subaikha, hinkhe ma jotono hubaikha, hinkhe risri rok maitu muitu romjaknai risri rok jotono ma sukha. Tang hinkhe ang niramis chakha hinkhe haikhe no ma chao, jotono sap saphai khlainai hinkhe yango hinkhe eko khwnani bagwi ani bed cover ready khaijak, hinkhe khwnani rik tamo chumnai abo bo ready khaijak. Guys, tamo se tangbai so leng sukha bazar ni haibo aswk kheno ma tangkha. Ri rok chabaikha, nok rok hubaikha, tarpore kitchen ni samuk, table cover rok, table rok, thapa kitchen manlota jotono subaikha, hinkhe ano de berama mui rok kwrwikha, khana hinkhe Shivratri ba khana hinkhe niramis chasinai, tini hinkhe chaliya, tini hinkhe nogo watwi tongmani abagwi, ani buphang jora phaijak tongmani abagwi chaliya hinkhe ang tini chakhamo. Hinkhe guys, leng sukha ang tini vlog sajak tini narigo. Chajak khaikhe ba channel no subscribe khlainai, next vlog khwnani ani Shivratri ni vlog follow khlaidi ta. Hinkhe guys, jotono hambai. Hinkhe chajak tongkhe ba like, comment, share rok khlaidi ta. Bye, hor kaham jotono, malai phani khwnani vlog o naidi ta ani Shivratri vlog rok, ang bahai khe Shiv puja khlai. Hinkhe narikha tini jate aswkno. Bye.